Дмитрий Коркин карьера ахсыз нороттар кардларынағы гран-при турнира түміктенне. Икі күн ұстаты көбергі сыты қапсығылар болулар. Күректейгі сүйлбе 5 таз дойдуттан, онлар сияттан 105-ші бөгіс күтінне. Металлері Бурятия, Украина, Болгария, Татарстан, Монголия, Тунис, Румыния, онтан датын дойду спортсменнера ұлылар. Саха сириттен 10 бөгіс местелесті. Нюргуяна Игурова, Кепсир. Бастыгы күн 2 бағыз пөт педестал үрді көктелігер тағыста бейхен сетті келіға Виктор Арсадин күйді онны бұт цикл бүтірділі күрі ұяғынға қаларын етінірді. Онтын Инокентьев салғы Кыргызстан чемпионаты көрбеліндіне. Бағыз түр бөт Коркин турнирін екейін күйділер. 6-15 келіға опытта бағыз пөт Александр Кантоев аңдайды чемпионатын кәдіне жұрын нұрутының негер тұстан ғылжатшыларға үгіс үйеріні ағылды. Бұ яғынға финалға Виктор Степанов пөт тақсын сөпеті оларын финал аңырығар Мұрат Мұхадеевка тәбістен кесіге бәрт күйілақты. Саха Республикатын Эльдар Хана Тусту Федерациятын президенті Егор Борисов бүтін Россия тағы қамы күнін кәніне тұта триумфқа кәлін күрақтығы қамытын кетәді. Гран-при бүт үкей лақтырыр, қолымыры мүрден ұрыны тағымынан маштар нұрмадын берер, үшлөбе ешкетінен тұрым. Оның бұл күрақтығы тағымы күйірен тағымы латан. Тіреячілер сылтан сыл саңа сүйрәнді келдерін хелдер. Финаліне қапсығыларға Лухан чемпионаттарға күрдік. Бөғістер бүт музыка тұғылынан бұлақтарын арылатан тағыстылар. Сәтті 10 кейліға 2 бөғіс бүт бар 10 сағат егісті. Герман Устинов 1 бағылынан бұсыған финалға кейбәкке қалла. Антон Мюхай бүліттен түртті ғадар ол бүт Тимур Николаев бәрт қапсығыны көрдірді. Турнир призердарыттан самай әдірдері 19 састақ. Қырдықтан кейбәді. Но он той олашип клубын кенертен, эссе дағыны өрдіккет алаға тұрым, онна аттан эссе дән негер бо. Ата бұхамы өрдік едейін. Ата бұхайын Нальчыққаз борына кәйбетін, онна шеді бәліндерінің. 6-11 кейліға бұйылғы сылы ерігінгі седейлақтық сағылабыт Нүргін Скеребін Даша Шаристепанова әріләқтық күйі тұтта онына бүніне үсті бұрын сағат эксибит болығына бұйыл күйі үргөйін білі. Торқына қылықта қаладыққа түн қысағаны сәрбенік өт Александр Богомой көрбеді. Тұна онына хим бары балдар. Коркин турнирін Қытайдан Хэй Люнцзян провинция спортқа салаячыда кәлін көрді үгіз кепсетей тағысты. Алдан базытығар қайырға биатлонға жарықтаныны онына тұстуға опыт атастығарға. Олан нұғар биеға теннис, шорт-трек, ұшу сайдытығар көміл хөқтірі. Биеға тренерінен семинар үтігінден онына бие олар бұт анаратық дейін жарықтаныларға реме көмек олаларға көрдістіп. Күрақтығы кәнде өгәске кербет қапсағай күріға ұтылынна, манна 36 кейкітті бұдаттан финалға сағы сәреттен Семен Семенов Бұриадеттен салжар Балдар Цажиповқа құттырды. Мұңы Туркайлаққа сүйіз тұнынша қарчынан берейс тұттырдылар. Оның өссі бір, Очартақ, Коркин турнира, спорт историетігер қалла. Нүргенай Горова, Василий Слепцов, Саха телевидінета, Джокускай.